ត្រូវហើយអាការមិនទុកចិត្តហ្នឹងត្រូវតែបាទណាហ្នឹងហើយពួកយើងអត់ស្គាល់យើងអត់ដឹងវាមានអាការមិនទុកចិត្តហ្នឹងពួកយើងស្គាល់មនុស្សច្រើនមែនតែមិនយើងគេទុកចិត្តទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយតែងាយទុកចិត្តអីមនុស្សយើងហ្នឹងសពថ្ងៃហ្នឹងហេមរហាមដោយសារតែគេបោកហ្នឹង นั่นไงบอกตรัพย์สมบัติไอ้บอกตลครจะเปะอํานลเกเลิศปิเนะสมเตียนตะเตียดก็มีได้จังโดยสารแต่เรื่องจั่นบอกเกนั่นน่ะนั่นคือเรื่องตกจัดตกจัดมุขบ่อโรตตุเตียนไอ้ទៅគេบอกนั่นรําแต่ดังคลวนอ้อลุยอ้อกะใจตะเนียเกใจบอมใจประโอนไอ้ទៅទៀត นั่นไงโดยสารเกิดពីเรื่องផលกําไรจํานวนจํานวนไอ้ได้ត្រូវบ้านมาตามการตกชัดให้គេនិយាយនិយាយបោកហ្នឹងនិយាយឲ្យយើងស្លង់ទៅតម្ដងទៅហ្នឹងไงដល់ពេលយើងតម្រាំតែដឹងរឿងថាมันគួរឲ្យជឿហ្នឹងវាសົບរួចបាត់ហើយអស់លុយអស់កាក់ហ្នឹងរឿងក្នុងលោកច្រើនណាស់ក៏ណា นั่นไงខ្ញុំណាស់តែបានលឺនឹងហ្នឹងណានេះណានោះអីក៏លើកឡើងពីរឿងហ្នឹងចឹងហ្នឹងឯងការបោកប្រាស់មនុស្សយើងវាអត់បានគិតពីតម្លៃមនុស្សទេអត់បានគិតគឺគិតថាខ្លួនឯងចេះបោកគេបានហ្នឹងថ្លៃថ្នូរឯងហ្នឹងឯងវាអត់ដឹងថា ថោកផ្ទះបណ្ណាទៅទេដែលដើរបោកប្រាស់អីគេរឿងក្រណែនចាំជីវិតឲ្យរស់ដើម្បីរស់នៅធ្វើជាមនុស្សថ្លៃថ្នូរដល់ថ្ងៃស្លាប់ស្លាប់ទៅជាមួយតែគ្នាដែរហ្នឹងណាហ្នឹងឯងប៉ុន្តែវាអត់បានគិតថារស់នៅដើម្បីជាប្រយោជន៍ត្រង់ដែលយើងបានកើតមកជាមនុស្សហ្នឹងឯងចឹងវាអត់មានអាកំណត់ហ្នឹង นั่งจะท่ากาดเมาดำไปไปยาวไอ้ก็นะนั่งไงแต่โดยพระองค์ทรงรำลึกจำพวกเมียนนัดทัดกับเตรียมน้องสังยุตติกายท่าเมียเตรียมเนี่ยเมาดำไปไปยาวนะกับใบบ่มปิ้งนึกไปยาวนั่งบานรำไรแต่จะมวยนั่งพันเนียงกดตา มันเรียนกฎตาเรียนบานเดียบังวงซากับนาเนียดกับนัวทรัพย์สมบัติรวมถึงโกนหมอกบัวดำใบไปยาวนะกับใบผมปิ้งนึกไปยาวนู่ไอ้บานสมราชก็มลุกนึกน้องนาจในจัดโคยนั่งไงนั่งคือดำใบไปยาวจะยังถือบอลจังดาวไปเรียนได้ประตูไอ้จังทั้งยังเมียนสมาร์ตได้ดำใบไปยาวจำคำก็ยังบาน สดับพิจารณายังเมียนปไตรใบดอกชีครูเนี่ยเตียงตอดตามปไตรใบดอกนั่งอ่านจังพนางเมตตาใบดาก็ชีครูให้เนี่ยเอากำเนิดไอ้ยังครูจะตามการศึกษาเรียนสูตรน้องศาลาเมาศึกษา เลยโลกเลยทัวไปไตรใบดอกไอ้ช่างเธอจังก็น่ะให้ครูเยอะนั่นก็ชีครูสำหรับครูเยอะได้ได้ดอกในบทปีสาวไอ้ปีมาไงมามาไงปีมาไข่มามาไข่นั่นเรียนบทปีสาวขนมชีวิตได้ยังศึกษาปีดำเนินชีวิต ได้ประพฤติกันลองมาหนึ่งจนให้ยังการมาเชื่อมนุษย์เห็นมีสมบัติระบอบมนุษย์มุ้ยได้สำรับศึกษาไว้ไว้ติดตามติดใจปิดระบอบโลกหนึ่งเกินจำเริญแรงในปัญญาหนึ่งไงอันนั้นคือสมบัติมนุษย์นั่นคือใครเลงออกจ้าตรองแต่ทา บานก็สร้างวิบากประเดชันทิมานี่เองจังเป็นสำคัญเลยเมียประลอยกะไอ้นั่งเตอร์เปย์เต้นั่งเวกรันเนี่ย
dân cầm nót trăng để mà làm muôn tầm rạp để dân ruột nơi bàn nè nâng anh mình còn để vô cà ruột khực thể hư hại tới thế là nâng anh ai nhé chẳng ở miền bàn cà ấy tầm khăn nơi cái nông cầm nát mà nu hê và cầm nát mà nu hê tầm khăn trăng để bàn sắp xa bàn được cà che đăng chìm ra anh bàn nhà chia tầm bắp tầm khăn là bò mà nu để ai chui luôn ai nhà rui thoát chạm tốc còn chui nè được tây bàn tiền thòng mơ bề sema sam put bề bề chế cập put à kia sa vạ bề ở đây bậc quân ấy ấy nâng chân nè ô bậc tao phe cái vị một tao bàn nhà vị một tao ca giờ sắc khay tất thay bắt tao hồ hai mao sát thê vị một tao tham miên nô sa rây sát thê nô sa rây sát tạ khát tông para mao cao lăng cao lao ấy cái ti chi ấy nấc cái đền sát tay chia tẹt thì nay giờ bậc quân làm khăn na chỉ bao nhiêu khai đọc ở xa chẳng tới cứ tha chui ơi mà nu thằng tê và đa thằng lai ban chậm ran từ đâu bon chậm ran từ đâu đây sóc từ đây su từ đây ban mau sai cục chẳng tới ban từ tu sùng pho sóc chỉ lô kỳ dễ chỉ lô có từ ra đòi ở sai ca sai cục nâng chậm pua bây giờ ở đây giờ bậc cua thằng lai chẳng nâng đây đây nu chân miền chỉ cái đây chậm ran để cái nông áp tập hiệp chỉ mình nu là ngày miền ca sắc xa che đắng tới khnông sạch chạ thua nâng cứ sầm khăn làm bát mà núp cứ trăng nâng cầm ao dân ập đắng xem để tha miệt prạ lôi cãi nâng để bật nâng hay dân có chầm nai chỉ vật để sầm ráp ạt thì vọt máu nơi khnông lời lô cọt tơ rạ nè nâng ảnh dân dân ắt ban vừa bị tầm lại nơi chỉ vết để ác ác thì vót ao sầm rạch lô cốt ra bán dân vừa chỉ vết đào miên tầm lại nâng từ chầm nay khi nông rương lô kỳ dễ sầm rạp từ mà chiết chào ó từ nương ngày đọt sai chỉ đây tục làm bạn từ mà chiết nâng mình từng ruồi phong nương ngày mình chăm bạch giấy đọt từ tục nông quát từ sang xà tê nương ngày nâng đề dân khoa ca sắc xá đồng bày bàn dứa làm tí tầm lây nơi chỉ vật nâng nâng ảnh mơ mơ chỉ vật dân để cao mau chia mình nốt còn mến vô prạ tinh ban nè nâng ảnh để cao mau nâng khổ ăn khổ nê con cha ư ấy nâng dân còn còn mơ thao quá còn mơ thao rằng để thà ọt miên trọp xùm bạch ấy ấy nâng tầm lây nơi chỉ vật để cao mau chia mình nốt nâng á nâng mình tâm dễ đo thua mà nu cái dễ bị cầm nát mà nu nâng á nâng ngày men vô sầm bát sắp chặt mà tinh ban nên á bát chỉ thấy ấy mà ai ban cao mà chỉ mà nu thế mơ tệ chuyện sẽ đây đầy lục chỉ thấy luôn ai cao mà chỉ còn mà ha chỉ thấy hay nâng đo tập về cao rộp mà ha đi trời cà rốt tôi chỉ chậm nay tập sầm bát ở tới còn ai đồ vô cả dụ chỉ vết ở nơi ruột bàn nâng cái đàn để chẳng phải chạy khơi tha chỉ vết nó bị miên tổng lấy chiên trọp tổng bạc tổng ọt nâng nâng ảnh bàn tay đó thì dân bàn chỉ vết ruột nơi hết bài tư chơi chùm nay chỉ vết mà thay mà khai mà chân năm tầm bây tờ ruột tờ lùi cho bên tờ nâng ảnh mơ mơ chùm nay rồi bỏ đồ miên tổng lấy tư đầm bây ở bàn rồi bỏ thao khao nâng ảnh chăm bạch nè nam một bao bao cái khuôn ai nâng mà thà cái bao cái thà ní về miền tầm lai về khai chế khai cháu vận tế bọn nó về ở tầm lai thì về khai khai về thao chẳng tới mẹ khai khai ấy rồi bỏ khai khai ấy chẳng tới nữa còn nè nâng ảnh chẳng còn nè anh cho là hai thăm mà chia tới đó chiết thì chiết thưa là hay con nào thử cho nàng nghe con nào hay anh nâng thạc kỳ bào dân ấy cho dân sập nhai nâng dân mơ mơ dân là nguồn dân sao dân bào luôn ai nâng phần nào thề là dân trời chầm nay rồi bỏ đầu miên tầm lấy đem ai vô prạ mà tình bán ra bây dân chầm nay từ rùa từ prạ nâng thề miên tha dân ắt miền prạ có ruộng nơi bàn thế miền ắt phải chạy buôn thế và put rõ có ạt mình nhạt phải chạy buôn làm ra ba phải chết nâng ảnh cũng nót đăng phải giáo nơi ca prà
đã ban chỉ vật ruột nơi hơi vậy nè nè để tự vô chỉ vật máu sang sel mà thị bản nhà chỉ prum mà diễn đầm bay ở ruột phát bị bản nhà khăn nâng tới về ở bản nhà hài chăm bạch làm bạ làm bận từ ruột ấy miền ấy bàn ấy mà đầm bay tầm lúc mà rong bản nhà khăn nâng thế ở miền rừng làm bạ ở miền bản nhà ấy thế dân làm bạ đi xa từ miền bản nhà khăn nâng ấy về thêm vì lời làm ba nâng tiết vì là nguồn trong này thà bàn ấy máu o nâng à bàn nâng chẳng tới về chót nâng à rồi bỏ thằng o nâng cái nòng phục bầy nâng á trong này treo o nâng chắc bỏ ớt miên thăm thế chăm bạch từ ruồi ấy hay bờ ớt chăm bạch thế về miên chăm bạch o ấy à treo o nó mau bị chăm bạch mau bị miên khăn ta ấy chắc bỏ ớt khăn nâng ngày và thua bạn bị bắt nơi khnông bậc sa sơn này bậc bậc tư đầm bay ở khăn này ta bỏ khnông lục nâng để chạm bạch ấy tới bỏ khnông lục nâng chạm bạch tại sao thì khăn này bạn như khăn nâng tận thế về nơi ạ bị chia thiệt nâng môi chỉ thom mà chia là nguồn chăng ạ đại nơi toàn bàn lê nâng ạ bị chia nâng về mình đăng bạn như khăn nâng về nằm ở miền tầm hà tịch thế và cam tha chỉ khruôn dương riêng riêng khluôn khục khục nia tới và cá tới chỉ riêng treo o nâng miền ấy bàn ấy đời phật căn thật khluôn dương nè miền luôn dương nè bàn chẳng bàn treo cũng nát đằng bàn như khăn chu phật tế anh chẳng tục khăn anh nát ta nông khăn tới về treo o thật dương bàn nè nâng ảnh về con đề đời xa khăn nâng bàn về treo cá về chạy buôn là ha bò được phục làm bay rùa treo o đời chăn là rìa kia tịch thệ ấy thật dương nè bàn nè bảo ớt khăn bàn về ớt bàn nhà hà anh nói ngay bàn miên chết bằng áo từ cam prehni pien nè bàn đằng thà miên từ prehni pien nè để phật tục phật cùng quá chia bà rong mà sọc nâng ai nâng thầm ráp bút bò để sạch dương đại màu sắc xá che đằng nông bàn về khăn nâng nâng ai hãy đo từ mơ mơ dân pra chỉ vết đầu miên tầm lai nâng đầm bay tè mẹ pra lôi cạ trọc sầm bát bàn về cam mà côn chân ai đòi tập về chứ trả ruộng bàn thêm của màn nó có trời chậm nài chia bà nâng ảnh ai pe ai ấy o chẳng thể gặp thầm bạch nó nghe cứ để không chậm nài chỉ vật phải chăm khai phải chăm cho năm đồng bay bàn trọp nâng tìm thoát trời rẽ xa chỉ vật có trở lẽ bằng trọp nâng hay xua tha rẽ xa chỉ vết vô chỉ vết nó mà thở ấy mà về trong bên láng cứ o thằng o à, chỉ vết có trở o à trọp nâng có trở o tăng bị riết ca mo pram tập đập cho năm rồi tự tu tiền miền bàn xóm bàn đập mền đó là sập thế chết thì chư các ba lệ nam ấy viêm bạch so ấy cho ai tập về ruột ra bị nứt mỡ đọt đông sạch và sạch cả chứ cái mà thì nằng nòng khu khá ba chẳng mỡ o liên đập mỡ nó rút sạp từ tiệt nằng này nằng cái này cà pết để miền hái hay cái này lơ kia tê ho tha hòm prang trao pra chỉ vật nằng đầm bay ro pra hay ắt miền bàn màu tiền sao phê vấn đề ấy đời xa chỉ vật nhân thể mền hàm sọ ấy tới ná riêng kịch càng nghe nâng sùng bay tè và ấn có sùng pé cổ khó nẹ miền sờ chỉnh chém bót nâng phê rì dế và cọp đòi thổ nào hay khnông sa ma chi vố và ấn sùng pé tiền ấy và put rõ có sầm đáy người con ông riêng u a cả sạ nằng u nâng ột than ở sam bát tía rằng trai người trập sầm bát nâng a nâng a rắc ở sam bát tía ở che thai ở xa cả nâng cao là gian ở mệt tật ta ở miền mệt tật ó hay nâng sạ nâng sầm mạ chi bị tá miền to là dẹp hết nâng cá chầm nâu chầm nai nâng có chi ở vạt bỏ vợ ông dân miền cứ nông tật thạ thầm bị cắt thạ bị giói bắt chở bọn nâng hết dân có ai nâng miền sự thi mà ơi sự bài chết vừa bon thư tiên chụp chung cái này chẳng bàn nâng việt thiện ni nông chi ở phía bờ dân nâng đời xá cả nghe bắt chở bọn nâng ảnh phân tác của mọi dân pra chỉ vết tầng o đầm bay tè trập sầm bát nâng tiền ớt sợi ớt ấy chẳng ai dân kết thật trăm pê nà để dân trời pra chỉ vết nâng ai miền phải giàu
dân prau prau đồng bây đã trót đã tìm phát trời chìm nai trót ra xa chỉ vết đó tới chỉ vết nâng ra xa có mình bán trót có về nơi xa ấy nơi xa tới vọt đã nâng nâng ấy để hai thập bật thọt chuốn ở sái vọt đã nơi xa là vọt xong xa nó bằng to phục chiệt cầm nào từ tiết tới để nơi chìa bật thọt chuốn chắc nâng ấy tìa thập bật thọt chuốn ở sái vọt đã nâng cứ thà không mà chiệt nâng không rốt trót trót đồng bây ra xa chỉ vết tìm phát ở tình chỉ vết ở tình trót nơi sau đây vọt đạ nâng nơi nông niêm chia vào thọt chuẩn nâng ấy vào thọt chuẩn ở sài vọt đạ thọt chuẩn nâng chia bọc cả lắp bạch nhạt bỏ ra mắt cứ vọt đạ nâng ảnh đây về nơi miền ảo vị chia tàn hà ba tiên cắm với chia vào chài thề về ở miền bàn cắt vọt ở sáng xa ấy thề về dân bàn đo và rập nạ trái bàn đạp bàn sắc xa miền vừa thua chỉ xa rạ nạ rươi rươi chân tới trái xa rạ nạ cung ấy, cắt nơi vọt đã chẳng chỉ bát này lô cất rạ thua tạm ca để dân pro đi bắt để phê là dân miền vừa trái xa rạ nạ cung hơi chẳng tới năng ảnh chẳng cứ bọt sắc xa ấy đồng bây ở dân dưa đi tầm lây này chỉ vật bàn dân miền ca prau prach chỉ vật nó ở ban đỏ thì dân dây bẹ xanh là mệt đó ta prau prach chỉ vật nó tổ dân là sao tịch nà hay nâng ảnh dân sắp tới chỉ nẹt tô ha vì thế pê để trừ bà ha chỉ vật nó cứ chết nà mọc hà trận nâng ảnh trừ đà pê dục từ bà ha chỉ vật nó dân trời tề prau prach chỉ vật nâng nồng ngày nay ở bàn lõ còn ở kia kia nâng ngày về miền rừng kia kia chỉ vật á nhầm nào thì họ đôi ta dân miền prà chẳng là dân trai prà nồng đôi ta pi mơn rìa pi mơn rìa nâng ai bò rì phô bàn mặt ngái hay mặt rù xà nâng ảnh chẳng sọc sài chuồn ở bọt ấy chẳng đó ná nâng ảnh chẳng việt miên bà lai tạc cuôn chai tật lật ấy nâng ảnh chi lập khơi ấy luôn ai ấy chẳng mình làm bà tình ấy thế tình ấy xảy để ở miền chẳng tới có bỏ để miền hơi phong hay tình thầm ấy phong chẳng tới sân để tha tới mà mớn tới mà mớn rí có bàn ấy mà rùa xa nâng đây và quân con bay buồn nẹ ấy chẳng thật thiệt thầy là ngày ấy cho đàm bay mà cho năng tới cho hơi phọ mà chan tới mơ mơ con cháy cái này chùm nữa ọ mà chan thần năng tới nè rô hơi thoát lần có mập mập màu ít chẳng thầy nơi sọc sài nó mộc thầm mùi mùi như ấy chẳng tới nó tội lên đây còn buồn trầm nè nâng ảnh hay phục mà đài nó có pin cầm lăng phơ kịch càng y chẳng thể nâng ra nơi mà mơn riêng phóng ruột bàn buồn trầm nè buồn trầm chỉ vết nâng ảnh sân tầm ó mà mơn rọc ra tam để nhiệt nhôm chậm nay chai về cho tam nâng nhầm nãy khăn là lơ cái khơi ta khăn tè khơi con trai chỉ một tô đục nia châu à cái lạnh thi cái lạnh chạ sáng nó ngay cái miền à Amazon hàng cà phê nè đang ngày ấy tới ban cà phê mau mà nẹt một pê máu ăn nó khái à mà pê nhở nó phần ăn đồ lạ mà pê nhở cái nào bay đồ lạ rồi nữa phần năng này bay đồ lá chiên mà mơn bát đấy cái nào năng này ấy mà thấy
chúng ta vô máu bớt mà từng ô hòng mình trời mọt mình trời chết rứ có tha tràn phê khách lô cà phê và thơ tục ấy tấm sao phê đá lấy trao thông ràm tới có miền đài nâng ảnh nâng nhầm ná khăn tới lợi ơi khơi anh tha kê ai ruột ban mặt ngay buôn pram nè ấy chầm nay mình từng ban cà phê một pê nâng phòng ở bàn thì hay mập phê nâng bớt mình từng ó trao từ tiệt nâng ảnh nâng răn tè lớp tầm bay vô mập riệp chỉ mùi nâng chỉ vết nâng ảnh chẳng bây giờ trời chạy pra chỉ vết nâng ảnh ơi miên bị giao cái nè mặt ngay mập phê buồn mau đôi chật khnia thế chẳng rồi về nơi trăng để thả tới dân trời phải phá hỏi bàn bị giao nâng dặn nà rưu cực dân trời chiếc xe đôi chứ tha bay đồn lá đôi con cha tha bay đồn lá phê mập bê nâng nâng ảnh hay nâng cần nè lơ cực tê ho phần nâng phong về nơi chai vì ấy sẽ tư dù ba ông tiết hả nâng ảnh ấy cho bà tu ra sắp tầm nơ mùi mập quán đồn lá tử nâng ảnh vô mà prao prao ấy xua thật tá prao ban bị giao chê đại tế đôi cùng cha lô thọ thầm ở tiền ấy chân đại tế chúng ta vô mà prao tớ việc tớ chiên xóm bạp xóm tô đặc luôn ảnh tớ đôi cá prao nâng tớ tiền nâng ảnh mình mên trâm tè mình sơ ban bị giao tế mình men trầm tè ót bị giao tế về tới chia sự xong tô anh à tới chia sự xong tô nâng đặt luôn anh từ tiệt đời xa tè là bỏ nâng thôi nè nâng này mơ anh ấy để dừng lớp cầm pi rương rồi bỏ prapra đầm bay mọc bị chia không chỉ vết bỏ prapra nâng thay và ná có về mình smile nó cầm lại chỉ vết đấy ấy chỉ vết nên trời pra đôi con cha con được nông bộ nuôi dân bờ mờ nông ca ọp rôm sel sama thị bản nhà ấy trời tụm núp rong đòi nhôm thì cái này là ngày để chia kru chia bọc bìa cha chia cha đám và bột thời đại ca nữa ấy nâng này con cha bàn chia bị giao đòi nhôm pro sợi đòi nhiệt nơi nông phục nu nâng thật tiệt con nè nâng này hay nông ca thai ra xa nơi phục bút ra xa nà tiệt hay mơ và chuôn là bọc con cha để trung và thua cứ chia à dục rồi bọc và thua bà chuẩn bọc con cha để trua trung bệ vị này chỉ à dụ rồi bọc bệ vị này mới à dụ một thầy buôn mau mà thằng ngày đôi chân này bàn tay con cha prà là ít là ăn mọt chặt tới mấy tiền nè miên tầm lay là ngày hay bờ chia chế là ngày ăn miên phải giao chạy đọc luôn ai nhớ bằng co tục tố đọc luôn ai đang nhẹ được tay từ tiền là ngày chẳng ban dân granite lợt năm p praka ai tầm ong nấm bay chia ở tê hò ai khơi nha pra chia bì yao đa ka rook nơi dân chị vật rook nơi nâng anh và mùi bê nê ai chân tớ hay chấm nai mình tân mình từng smile nâng tầm lấy cà phê mà côn pin thường đấy kê ai ruột nơi bàn mà thằng ngày và mui và pin nè nâng hay bà mui và pin nè nâng anh sắp xa riêng sốt vô ca che đăng đầm bay và tê chiết và sa sna từ tiết cái nói về rất tệ miên tầm lấy từ tiết đó chỉ mui cái nè nâng prạ mà mơn riêng nâng ở bàn cà phê mà pin thường nâng nè, prapra chia vì giao tới chân,
năng ảnh và đôi chia lấy dân dây mà rồi đó là năng ảnh rồi đó là năng ảnh đôi tha dây thì thạc nhầm một na thì cho là đôi chia nhau mấy na đôi tha thà nực hơi bị chạy buồn ấy mà rồi đó là ấy chẳng thể năng ảnh năng ai mà rồi đó là nó dân đôi thật lập miền lập bàn ấy tới tới tam tập hiệp này chết á nương anh rồi đôi chả tha mình sơ chia ao tầm lay ấy tới phần màn thế nâng còn tệ lệch láng tới tam tập hiệp này chết chỉ tu tới á nương anh chỉ mùi nâng nẹ miền nẹ bàn ấy để miền prạ đò rập liền đồ lai ấy chẳng cứ chỉ mui mà rồi nó mình thông đồng về ấy và man thế năng ảnh của trời chậm nay tới nó sầm phê rẽ say say sầm bao na năng ảnh nông chỉ vết mặt ngay nâng đang chỉ trời off và man tới chậm nay nông ngả ha bỏ đi phô ấy sầm phê rẽ pra ấy thức thập chân ca còn đại ban vô mau bạn chỉ prapra ấy phong tục tới về miền là thay ấy mà tiệt có prapra thay tới cha nó có trao tới tầm lai rập quan đó là ấy có miền chừng ca ruột duân ấy nâng nâng ảnh tình mau toàn ban prapra và man khai phong chân tới có tới tục trao tới rư có nè trời băng khát ấy chẳng thế mà mơn đồ lai ấy chẳng thế ấy chỉ chiêm tục chào chẳng thế đồng bay ban à thay ấy mà tiệt ấy chẳng màu đi cho nên riêng prạ với sách để mơn đồ lai anh ta lấy dây bị trăm mà rồi nó dần vô tới chai mà nè trăm đồ lá ban một hay nè ấy mình nè ó liền ban trăm đô la nó ấy tới cà rùa nâng này nhở pi mơn trăm đô la nó thà pi mơn nó tới cà rùa ban pi bảy ngày ấy chẳng tới đà thấy ó nó ấy một hay nè ó ấy dưng mà rồi đô la nó sân thì tục chào ấy bà thầy dưng mình ban vừa pi tầm lay này ca ruột nơi rồi bỏ nẹ được tây tế nhưng mình miền chặt từ lùm từ lê tế chẳng nhà na ọt khuyên ấy có ọt khuyên tế nhưng mình ban ao tầm lay đò ca ruột nơi này nẹ được tế nâng dân tục prạ nâng tục ấy na tục ấy nay ấy chẳng có bình đẳng dễ không rướng xịt cái đấy còn nành nâng ngày ca huông hay nâng ngày tôi chỉ dân chậm nay nông rương ấy xin ít bị giao ấy chẳng đời mình men chia ca chui mình men chia ca ao mình men chia ca sừng cướp anh nói về nơi nông rương xịt đây cầm nang cái nào nông ảnh cầm nang chậm muối cái nè nông nẹt đất tây chẳng thể ấy luôn ấy có khiếc chế tập pe ấy chẳng thể đòi cầm nết cất thảm thực cất ấy nẹt đất tây anh ấy bị chia bỏ dương năng ảnh đại dương miền bàn mau ấy chẳng thể cất tầm bay luôn ai nâng về nơi không sắc cai dạ tịch thệ đại bậc căn bằng như khăn tha chỉ luôn dương nâng về mòm tới về cất tha luôn dương nẹt bò đi phổ luôn dương nẹt sài sỏi luôn dương nẹt miền nẹt bàn nơi rúp sầm lên khẩn rúp phao thập bẹ nâng tam bết miền dương gì đó vì thầy chặt xo nâng để đăng rúp đăng sầm lên đăng khẩn đăng rúp đăng phao thập bẹ nâng ở miền dương miền tên đại dương chỉ bỏ ra mặt bàn sai bàn sau ở vây vây cái nông lộc nâng tới với ọt dương cho tía nó bị thay chặt xo nè thấy cầm nang nhỉ nâng này ọt ao nhẹ tây về ọt ao nó thà ao luôn anh thì chưa bàn bỏ đi phố với ọt tờ tiền ấy chưa bỏ ao tới về bàn thần xong cái nông sơn đam chỉ quan này chặt nè
chỉ quan thì chết đây của Phật tử chỉ Maha của xã ban chỉ ca ao tiên chỉ ca ăn ở cua chỉ ca sừng cua thấy tập sầm bát nó về miền về giáo về miền tầm lai tầm rạp chỉ vật đó năng ảnh đó anh nuôi dưỡng để miền chỉ vật thay cho nó về nơi trăng để thả che khơi tầm lai nơi chỉ vật ở tây á năng ảnh bàn chỉ vật nâng về ạ thì vật từ đời côn tầm lai và côn là thua về thơ ấy nụ dân thay từ tam côn là thua ấy côn là thua để ọp rung chìm ra anh tự nâng cứ che khơi tầm lai này ca ruột rồi bao nẹt là tì nè năng ảnh bà dân mình khơi tầm lấy này ca ruột nơi rồi bo mình nuốt đợt tây sạch đợt tây tế kết từ bị riêng luôn ấy anh nâng dân với chết để vừa kho thà dân nó về thay chẳng tới bàn tay mình nuốt về về miền miền tầm lấy đời xa sầm bát hàng cây ấy chẳng ao nâng miệt prạ lôi cãi nâng thế về miền tầm lấy đời côn là thô nâng ảnh ta để dân mình mơ nghe mình mơ thao thì vật là tây chân thê chân che ao tầm lai này cà rùa nư rồi bo nuốt sắp tầm lai chân thê nâng ảnh đôi chia dân đăng thà thì vật bằng ôn con trai ấy tầm o ni tôi chỉ tập để cao mau ấy cả đau nữa không cầm nào chia mình nuốt cứ sắp tầm miên bón ao và đệ sân thị mình sâu pan men bò co men đôi thả chạy đòn ạt miên hay ạt miên bòn ấy cứ thả song preng song sầm nang ấy mà ạt thế na cứ ạt miên nè ạt miên à vậy là tới cái tiền pi sona đây để luôn anh toa ban đồng pin bòn nằng cứ mà ha của xóa về tới cao láng được cái nông vì thầy này chỉ vết còn là sai này vọt đạ nắng về là lời cam chia và chài cứ tha bò đi sọt trầm trầy na hà lại nằng chẳng còn nè ạt miên rương chở lom ạt miên rương bò co chầm lót chầm riem chầm hai anh si sờ nâu sâu pan ấy cứ ạt thế chẳng dân khơi tha cứ chỉ sna đây dân chăm dễ bị sna đây nó chăm dễ bị riêng để thả bàn phơ nơi bon đầy luôn ai mau bật bật á bàn bon nó chia phải chay mình bon nẹt được tê ấy là ngày cứ bon luôn ai để ơi cả mọi chuyện mình nuốt nó hay bị miên tầm lấy á bị miên tầm lấy chuyện mẹ prạ lôi cả nung mẹ nung prạ ấy có mà ai năng thả vô mà đồ đó hỏi bàn cầm nào chuyện mình nuốt thế và ta tại thời dân chậm nay tập tầm bạt nâng ai chết tiền tới ban về sầm rác chết bon của sờ để xa xa tới nâng ban nông cầm nạp chết mình nu nông từ cô buông phua miền liệt miền chưa rập sầm bát ấy rập sầm từ tam nâng nâng này của sờ là xa nâng ai sập cái tệ sầm bát chân tới ai của sờ nạp tiền nâng ai phô cái sầm bát tới vì rồi miền phô cái sầm bát nâng phê vẽ sầm bát xa ai phê vẽ sầm bát phô thì sập cái tệ phô ai chậm nay tiến ơi phô cái sầm bát nâng cái nông ắt cả tha chả ria bay đỏ chẳng nè nâng ảnh để dây pi riêng bọc cua để tha chả ơi tiến trời từ miền sở mình chẳng vì phô tiến ơi phô cái sầm bát ấy chưa bây giờ ắt sở vì miền kịch tệ vì bát ấy dừng bàn bỏ phô prapra ấy à dừng thơ tiến bần na bần nấy cứ tha việc trời kiện tệ vị bạt nó cặp tục à nâng ảnh mình bạt bằng tay ná đấy bần đà thà về nâng cứ trời bằng ọt dường sánh vị pro kiện tệ vị bạt về ọt miền trời mà bò thì phục hộp chọc thì chai sờ bay hực hẹ hư hà ấy tới nơi nông nở ruộng trại ấy nâng ta cà tê nâng ảnh nâng về miền kiện tệ vị bạt chẳng về trời đôi thà nông phê xa lộp nấy kìa hai thà thà bằng co ấy chẳng tới rưu có miền ca khoát khang bật ấy chẳng sân tới nâng ảnh đời xa ấy đời xa vì miền kẻ tệ bị bạc đầm nào chỉ vật nâng á
nâng ai nghe mình ác nâng bò đi phốc nâng phốc kệ nâng bàn tê. Thế mình bắt tới ná đây bộ chật nâng bà cái ná nông rương xin xóm xin đàn nâng. Chẳng cứ nông ca đề Phật Ất Cả Tha chạm giá bày đọt và ca xin đầy nâng ao dân thì cha na tha tiến ao phốc và xin bắt. Chẳng đồng bây bò đi phốc nâng phốc và xin bắt nâng vì ta tay được nông sốc và tệ phục. Chẳng ở đây để ai phê vệ xâm bát cứ nơi lời sẵn sẵn ai phê vệ xâm bát nâng chẳng ở nâng thì đây vẫn vô thà phơ tiền thấy trời miền sẵn nâng chẳng đầm bấy bán bò đi phốc nữ phô rồi bọt tiền nâng ai phê vệ xâm bát nâng ai đo từ lô cất tả rã xâm bát tiệt thòng rồi phô lô cất tả rã ở ai cao nơi nông ở bài giờ phúm bàn tê vâng nà nâng ảnh hay bây giờ là xa xa có trời tệ miền ca ai tiền tệ tiền vừa xa ai phải vệ xung bạc mết vâng ta bậc khoa tiền và tự chia vâng bạc lùm bình chẳng thầy chẳng bạc lùm bình chẳng bạc chia chẳng rùm lực bằng phổn con trai con nạ nâng ảnh vì rương ca đệ dân ruột nữ dân thì cha là na sắc xa đòi sập khục tê chẳng con nè đồng bây ở dân che ắt thôn chỉ mùi khnê nâng chỉ vết bạch chỉ bòn nâng để dân bàn ca mới chỉ mình nu che đi na nâng ngày còn còn che tê đừng phao phẹt mai dân mà mặt tha rùm ui nâng ngày đôi tha mình bàn ấy này nó ấy tình tôi nâng rụng ui nông chất nâng nâng ảnh tôi thà thân nạ tới rứa cỏ thân nọ ngô ngọ ấy chẳng tới nâng ảnh mình thà mình thà cha thế là sự hiệp này chất nâng chẳng cà mềm chẳng nâng về châu nông bọt rụng ui nâng nâng ảnh khoác ca ọp rụng chất là dân thì mũi dân ở ban thị cha rồi ná vì pa ca thầm mì vì chỉ cái đây bất nơi chỉ vất trăng để thầm mì riêng riêng phở ăn riêng riêng luôn nâng dân ở ban tự tu ca bất nơi vì pa ca thầm mì nâng dân về cho vì riêng ở club sân nóc club sóc club sưu club và sa club còn ba club kê sân lăng club kê vừa chặt vừa thay mấy ấy từng ao nâng việt loa anh nâng nâng vì ba ca thầm mía mà pê nâng cô sao vì ba và nát tới khi vết về miền chẳng á chừng miền châu miền nề ta tam pê về lìa chẳng lên chùm nô cho chị chè pê khâu đau sâu ha nâng ảnh bọ lật mình chừng nè ruột từ rô mà sinh thì chè ấy ấy thế nâng vào miền mà sinh thì chè nâng ảnh mà ngày đào tập ban mà dân thì chết thì cá gì cái đào gì chết thì nó chẳng thật thì miền rừng ấy cái đào gì chết nhưng ngày ban mà dân thì chết cái đào chết xá rừng ấy chẳng thật chẳng chỉ vất đấy chẳng về miền chết tập ban tam bậc này nè nhưng ngày chẳng thàn nè hoặc khát nè ọt nè khliên vỏ ọt khliên tới tục lùm ba tam ọt khliên phần tay nè miền nè bàn hơi cao tục phơi chất nè phơi áp thực hiện từng miền từng bàn nó có miền đài nó về từ tam đường này chỉ vật nâng chẳng dân trời sắc xa tha vì ba cá thăm mì dân trời đang thăm mì miền cúc pê về lía đã chỉ bắt chụp bòn dân trời chắp bẹ bắt chụp bòn ở ngoài bàn thăm mì ở tây tạ cần lòng hơi nó còn ở dân chế tệ và căn cho tới thầm mì ở tây tạ nâng đôi thà cô so vị ba về thọp bờ nát thọp là o nâng cô so vị ba về miền tam nâng để dân áp bà cha giờ nạ tới tiền tới sờ tới về miền ao phò mau nâng vừa bờ nát tùm nếp từ tam nâng chẳng thể văn thái trời đăng thà nâng ở tây tạ thầm mì
bạn ta nít bắt chọc bàn nà thòm mía nó bắt chọc bón nó mình ở tay tạ thế dân trời tụt tuôn thòm mía bắt chọc bón nó ngồi bàm bởi mình chẳng ta dân trời khơi thua đây vừa bút rõ ông xâm tay ngồi khơi nâng dạ mệt nâng ảnh dân ạc khơi sạch chạ thua cứ bắt chọc bàn nà thòm mía nâng nâng ảnh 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 cứ bắt đi bắt nâng nông sở tập thàn vì bà sở ná bắt chọc bàn nánh chạ vô thàm miếng tập thạ vì ba sợ tệ là sang hay răng à sang cọc băng tăng vật thế mà nụ pru hạ dê rồi khởi thua nồng bạc chở bón nồng tí nục nục cái đó tăng lời phụ nữ chỉ mòn đạp cài chặt nâng tập thạ nâng nhận đôi khi nói cứ thả đo tự dưng vật hạt ọp rùm tù miền chặt chìm ra bàn nhá dưng ọp miền và cai và cam chưa rớt tem tia thua ấy chỉ thua ấy về ở sầm khăn là lơ thua ấy chỉ thua ấy đây về sầm khăn trong đời thả thua chỉ bắt chỉ bom nâng ấy và cọt lá mình men chỉ khluôn dừng đòi tới về mình men chỉ ạt ta tu khluôn về nơi con ăn để chăng tục khăn ăn ạt ta chăng thua ấy các bạn đây thầm mía chỉ bắt chỉ bom nâng thua ấy các bạn đây nè à đại dương và cam thà chỉ dương nắng à nó bị nhọt nhúa thì về tây ca đầm bay ơi dương đại chỉ ti sẽ lạnh bình chặt nắng thật thề nơi cùng ơi phải prui rồi tới dương prui bà rom mà cày lô về bạt bằng từ ai chân tới về ọt bàn đôi môn về ọt bàn đôi đầm à nó cái chỉ riêng đại dương qua bản nhà thế riêng sạt lô tu tới thom mà đa riêng vật ở sang xa thế à riêng thầy prui bà rom chân nô tại đại dương ban mà chua và thua nó cứ bắt đi bắt cứ thả về ra sai tới à riêng đại thả thầy prui và rắm cày lô thua đại dương sẽ lạnh bình chặt nó về cầm lòng từ nó về ăn miên thầy prui và rắm ấy thế cầm lòng tới có bên nơi thua bắt chừa bòn nừng thua ấy các bạn để nòng bắt chừa bòn nừng về ăn sầm khăn trăng đại thả ao dương bình chặt thế về sầm khăn trăng để chia sát chạ thù miền thua bạch chữ bòn này nát đây mình mền chỉ sạch chạ thua sạch chạ thua trong đây mình mền chỉ khuôn dường nắng thua ấy có thua tử nè để vợ ông sầm đây tệ cả miệt thì ca mà thầy pi bay đón học sập vào mùi thầm mì ấy tụ cả miệt thì ca nắng lần pi mà rồi đón lần pi rồi thầm mì nàng ấy nấu bia sợi bớt sầm đai nong sợi tam tạ phê chân này dễ nấu miên to từ tiền à vị chia phê cái nô tham mi ấy nâng thêm còn à vị chia phê cái nô tham mi à vị chia phê cái nô tham mi nấu bia sợi bớt sầm đai chẳng tham mi lần sai sẽ pi tụ cả tiền nọ còn à nàng ấy còn à nâng anh để lơ vì tham mê nâng đầm bay bột bò thì sạt dương mà sạt xa thà với miền say để dân trời lo hà lai giờ vây vây đây cần lòng tự nâng ảnh ở miền say để trời lo hà lai tự tê vì pro ấy vì pro với miền phát triển bản pe na để ở tham mê nô nâng ảnh hay bây giờ mình chưa rơ vô trong để pin chết hay nâng to chết dân mình vô rương nâng tế cứ ha cứ ục bê khà nhiên phụ vật tế chỉ mùi nâng thăm mê ấy đôi chỉ thăm mê ấy chẳng nâng ảnh thì bố vệ ớt nâng trọng để vô ca pinh chạch tế nâng ảnh ớt vô nâng trọng ca pinh chạch tế ấy đôi ta ớt vô trọng ca pinh chạch đôi chăn nơi rìa kia chẳng à ca to chạch có ớt miền đài nâng ảnh vì vừa riêng to mà vì dân chọn ban rồi bao chỉ ti pin chết thế đòi về ớt pin tới dân to hài phần tại đòi tới về ớt sầm khăn ấy trăng thua ao chỉ ti pin chết thế về ớt sầm khăn trăng pin chết nâng nghề về sầm khăn trăng này thả thua nó về mình men chỉ dường bật cọt chỉ bắt chỉ bắn mét phần tại mình men bật cọt mà thôi chỉ khôn giờ ngã bao men chỉ dường hay chỉ ốc chỉ tục ấy chỉ mui đang thầm mì nâng chẳng đôi chưa bị bà ca thăm mìa chẳng đề cần lon từ hời nắng dân mình huông hay ấy tế ấy vì bà ca thăm mìa bắt chụp bắn về mình mến chía vì bà ca thăm mìa tây tạ tề
dạng ná dạng nâng chia sẻ đáy như riêng riêng phở ống riêng riêng khá luôn nâng ảnh chẳng chẳng về ạc đôi môn thế nó về ai chia của sao bị bạc tích chọc màu có bản về ai chia ạc của sao bị bạc có bản vì bố về nơi ta thăm mê ta đáy nó về mên dương ấy mên của sao bị bạc nâng cần lòng phát tớ ở lâu nơi ạc của sao bị bạc bắn ở nơi chỉ khá luôn dương mên mau chỉ khá luôn dương này ná ai ta thua về nơi trâm ta chỉ thua về ọt mau chỉ dương tế dương ta sọp dương ta to ấy về đôi chị đam chơi phục mà đam chẳng à men chị dân thon nâng đôi chị đây ấy chẳng à đây kề chào sầm ram ấy ấy từ lơ ấy ấy chẳng à nâng ảnh dân men ban phật cam tha kề đa chọn dân kề vận tô bằng chào bọt màu cầu ấy đại dân này nà kề liên đây kề liên chân không tức dân miền cực thật cái mơ nghi mơ thọc dân người nà dân chỉ tức dân miền bàn tay vật cầm dân người nà khua trong ót để cao máu tôi chỉ ạ à, của sao vì ba đây chỉ vì ba ca thầm mía tôi với trâm để thầm mía nâng tự rồi miền thầm mía nâng mau chỉ dân người nà nâng anh để phụt bò sạch dân bà đi bắt mắt chỉ mắt và đệ vật tía gần đá ạ vì chia nâng tô mà no để tuồng nâng ca để dân đạp đòi lõ trên ai đạp đòi lõ người ta là miền phải chay này xịt đây là o nâng từ tiên á vậy vậy về miền chặt từ nghề ấy thế trên còn nè chân bàn dân sắc xa và bồ đề ca ấy vì rừng cro nâng vừa cro to cái này nó cro ban ca mới chìm nu hơi ban chìm nu hơi cro ban chụp nâng bà thua bà Phật giáo sát sanh nâng chuộc hai cro nâng ban đập đập hai cro nâng ban duel nâng ảnh duel đập duel hai cro nâng ban chặt lù từ tiết về cro truột lơ cro nè chẳng nâng ảnh miên tầm lay tầm rap chi vật nâng từ tam nâng để rập rập pi cà để dân trời pra chi vật nâng ảnh miên phải giàu đôi chân dây pi rương mà mờn pi mờn nâng á rồi ai chả ruột bàn mà khu xa chẳng thế mà ngày bị ngày từ tiết nâng cứ dân mơ mơ rào prà tư chỉ ca ruột nơi này chỉ vật á thì mên mạ mồm mới chỉ vật ruột nơi á nâng ảnh giang nam ấy ca để dân miên chỉ vật mà phê buồn màu nâng dân prà tư đôi lọ nâng vì miên tùm lay khai lên ná nâng ảnh chẳng tình trịa màu rương để dân prà chỉ vật đời đây cồn cha con được không phổ phu anh chăng rồi pra chỉ vật nâng miên phải giao cho luôn anh đòi phải tê chiết phải sát sanh đòi nhiệt nhôm bột bò để sát cây lên nè dân mình coi cái tầm lấy nơi chỉ vật mình đau ấy bạp vô từ pra vô cay từ phơ anh phải giao vô bia cha từ nỉ dây anh phải giao vô từng chất từ cất từ tiền mấy anh ban vô mà pra ao ban chỉ phải giao chui luôn anh, ở ban chỉ ti bưng đọc luôn anh, chui nẹt đất tây, ai đất tây, chẳng miền tây đồng khan, miền tây biên biên nẹt đất tây đất tiền, cái này đồng bọc nâng miền phải giáo ít bên tây dân ở che phà phá, thứ ba bây giờ tây phà tây, anh nâng che che chẳng á, chẳng vậy thì riêng che che chẳng á, rồi đôi chia thà bay đồ la ban cà phê mà pê vô mà bớt ọt ọt về chào không thông chẳng hay phải vô bay từ la nâng mơ mơ ao kì ruột ban buôn trầm nè mà cua xá kì ruột ban đó nâng ảnh chỉ vứt ruột để mình tham mà đá thế hay dân cơ đang để vô cà phê đây mình chăm bách phong mà ấp ấy nâng nên vì sao về tùm loạt thế là ngày sập mai sập ngày nâng con trai pra pê về lia tra mơ bị phục lô nâng ảnh đăng chế ban bị giao cho ấy bà na thế ọt bị giao cho ra nằm tục nằm tô hỏi đa luôn anh cho ra nói ọt ngọn nguy cứ thà thu tiền đầm nê nâng ban tách tui rồi xa chọp chặt chọp nê chọp thì chịa nâng chăng tới mà là hỏi về mặt đắc à cà phê này tới nâng ảnh ấy bà ca ấy ấy nâng còn cháu mẹ đa vị đa thu thế miền ấy thế chẳng rồi có chun cá prạc cá ấy nâng ban máu đòi ca nghe mình là o thật tiệt nâng ảnh che rô lôi luôn anh ấy ấy nông rương mình là o còn miền đây cho nè nâng ảnh